Kuki Khutlai Paibani Chingnabasingna Nongmei Kaptharakhre Imphal East District ki Sagolmang Police Station na konba chanung awang laikai gi labuk amada sajik chaduna leiba sansing tamna Kuki Khutlai Paibani Chingnabasingna Nongmei round khara Kaptharakhre haidi Nongmei Kaptharakhiba mafam adu Assam Rifles ki post kasumna dagi meter chamarom tabang lapna leiba mafam ni haidi Hiramasigi matangda pauche sina khunja singdagi phangba paw amagi matung ina haukiba 2023 gi May 3 dagi hauduna state asida tholiba irang asida chanung hariba mafam asisu achoba chaitheng phangliba khulamani matam khara Nongmei Kapa lepluraba matung asi ayu pung 12 makai rom taba matamda khangaudana Nongmei Kapagi makhol tarakpadagi khunja singna chenthok tuna yengnaki matam aduda 35 suba Assam Rifles ki post manaktagi subnatagi meter chamarom tamaglapna leiba dabukta sajik chaduna leiramba sansing kaiduna chenaki hariba matam aduda Nongmei Kaplagliba Kuki Khutlai Paibani Chingnabasing adu Chingi Areadagi kumtharakpa urabasu Assam Rifles na phabagi mahuta Nongmei Kaplagliba Khutlai Paibasing aduga wari saduna leibasu miyamna unaki Assam Rifles ki thawong adubu akanma mawngda condemn tawrakpaga loinana thawdo asigi matangda leingaki authorities singna akanma miyeng changgadabani haiki Kuki taba mafamda sajik chaba changluba Meeoi gi san ama Nongmei na kaptuna halaga Kuki singna pukre State asida matam khara chingdagi kaplakpa Nongmei gi makhol tarudraba amadi state asida PR lakraba matung tha ahum longi maya asi santi khara hanjilakpagi fibam laklabasida ngasi numiyungba matung pung 12 khara helakpada Imphal East ki Sagolmang Police Station na konba kaibi manaki chanung awang leikaida Kuki singna kaplakpa Nongmei gi makhol takhre Thawdo asigi matangda press na phangba pawgi matung ina Nongmei makhol adu Meitei singna loinariba sansing mafam maduda sajik chaba changluba sansingda kapa oigani hairi tungda Kuki singna san ama Nongmei na kaptuna halaga pukre hairi Kuki singna Nongmei na kapthorakhiba jaga asi mafam maduda leiriba Assam Rifles ki post leiriba adudagi meter chamarom tamaglapna leiba mafamdani hairi PR manung asida tampaki lamdana security force na mafam kayada operation chathaduna miphamipun amadi kusu khulai fagatpagi Thabak chatharabasu chingi lamda Kuki singna phongna Nongmei kapthorakhibada chenharibasing adugi mathakta action lawbagi mahuta wari sanaduna matungda tawdanaba khambagi mawong sumiyamna lamna unakhi hairi Ukhrulda checkpal ninkhairakpadagi nupi ama soktuna laikanari Ukhrul district asu nongkana chubadagi district asigi manung channa Sire Khunawda leiba imung amagi checkpal ninkhairakpadagi chaksangda chak thongduna leibi nupi ama sokpadagi Ukhrul district hospital da pukhattuna Haujik laikanari hairi laibak thiba thawdo asi ngarang numidang pung 6 rom taba matamda nongkana chubaga loinana imung adugi chaksangi maning thangba sarukta leiba checkpal ninkhairakpadagi chaksangi saruk sokpaga loinana nupi adu sokhibani hairi sokpadagi haujik laikanari ba nupi adugi maming Atamla Saija Nifugataruk Mapurebagi maming Ramyo Saija kawi thawdo asi hek thokpagi paw hek phangbaga Khunja sing changchenduna soklabi nupi ase Ukhrul district hospital da pukhatuna laikanaki nupi asi hakchangi mafam kayada phibam thina chokhi hairi amaromda nongkana chubadagi Ukhrul Tadubi road ki mafam kayada landslide thokpadagi lambi chathok chasin tawba yakidre Masida natana Ukhrul Jesami road tasu landslide thokpadagi gari chathok chasin tawba yadana leire mari leinaba authority kangbuna haujik lambi sengdokpagi thabak kan Paikali hari Political drama di tahan gumsi Haujik Manipur popular government ama semnabagi damak langba horaklei BJP ki MLA tarana Manipur ki governor unaduna popular government ama semba ngamlagani haina unarubadi laikre adubu madu BJP ki MLA singi karamba wakhal no haina hangnarakpa yauri popular government ama semge hairabadi constitution ki article 163 gi makhada masing suraba MLA singna makhoi ki legislature leader na governor da lenga ama semnaba claim tawgadabani Luribadi haujik fawa BJP ki legislature leader khanba ngamdri BJP ki oina party ki constitution lai maduda leader khanba matamda election tawraga khangadra natraga center ki BJP leader singna khangadra haibasini Haujik miyam ki pressure ama BJP MLA singi mathakta lakpa sida MLA sing ngawduna koichin chena bahore Luribadi BJP ki manungda leadership crisis ama haujik su leibagi mami tari masina karamba popular government ama semgadawribano haibasi angakpa ama oiri BJP ki MLA tarana BJP MLA nifuga mari leiri haribasina achumba oiragadi kathok naraga legislature leader ama khalaga government semlagani haina claim tawba yai adubung ngasi athengbada BJP MLA singi mifam ama pangthoknaba sem sabagi pawdi leiri masida MLA sing masing suna lakani haibadi thajabagi wangmada lei adubu masina mai pakpa ngamba oirabadi yamna fai natrabadi political drama ni haina miyamna soiduna lawgani wakhal leiba miyam prajabu ngak sengani haiduna miyamgi mihut oiriba singna makhoigi mathawna puthoktuna miyamgi amadi leibaki interest ta thabak khara tawhaningi adudi natraduna ngaya ki tat pat tawduna political drama di tahangumsi hainingi Manipur haina thaba wahai lauthoknaba authority na instruction pikhiba leite haina phongdoragliba se angakpa phawi bimol Gwalta bida thokhiba thawdo adu thijinna ba semkiba inquiry committee ki finding
Lankhattringayda MST gi bustagi Manipur haina thaba wahi lauthoknaba authority na instruction pikhiba leite haina phongdorakliba asi angakpa phawi haina Lok Sabha gi member Dr. Angomsa Bimola Koijamna phongdorakli MP Dr. Angomsa Bimola Koijamna extra thagalakpa post amada hai Manipur miyamgi mayokta chathakiba thawong adugi matangda achumba khangdokpa haibasi thawdo aduda chenariba Central Force adugi unit amasung battalion gi commander singdagi irailaina khangba yaba thabakni adubu thawdo adugi matangda thiganaba hotnabada matam sangna lawriba si lawfam thokpra haibasi achobo wahang ama oirakli authority na lokhatpam thokpa thabak sing matam chana lokhatlamlabadi numit kharani gi mamangdagi thokliba charangnaba si thoalamdaba yabani Chief Secretary na ngarang kaukiba press meet aduda mahakna responsible political leadership haina palliba si kanabuno aduga nongmagi mamangda issue tawkiba press release ama pangthokpagidamak press meet pangthokpagi wahanthok karino haina suppose aduna makha taraki editorial kala mongangla pawdagi lokhatjarake MLA sing punsen bangamdabadagi lengak sem bangamdabani state asida president rule thamlakpa tha mari mapung phajilakadaure state government da leiminaramba tongan tonganba political party singi MLA singna punsen duna anauba government ama semnaba honaduna lakli Masigi makha tarakpo ina tha asigi kungani da MLA tarana governor AK Bala unaduna government semnaba taksinkhre Governor ga unaki baduda lamda masida hojik tholibi irang amadi miyamna popular government ama sema pambagi wafam sing khanaki hai adubu haukiba chahi 2023 gi May 3 dagi illegal immigrant Chin Kuki narco terrorist singna laiba asigi mathakta landa duna Manipur gi apun basaktam thugairaga Kuki len semna badimanda war crime satharak baleptri Chin Kuki narco terrorist singna landarakhiba sida Meeoi chani ka humfu henbagi punsi khangu thakta pikhamna khre yum lising kaya tangoi on khre mayumakai tangoi on khibadagi lanjinarakhiba Meeoi lising humfu henbana relief camp singda changjafam lauduna leiri asigumma tam thiraba phibam asida center amadi state lengana lakshin na bahonabada waroisin purakpa ngamdana leirakhibagi chairakta central government na popular government inturaga PR lengak thamlakhibani state asida PR thamlakhiba tha mari mapung farakadaroba phawba wathoki waroisin purakpa ngamdana leiri chaira asida miyam amadi political party singi maikaidigi PR lengaki mahuta popular government lingnaba kholaw lawbu suleptri masigi khudong chaba lauraga BJP ka punna chaminariba MLA singi maraktagi popular government semangnaba taksinba leirabasu central government gi maikaidigi makhata na PR thamba pamli masigi mari oibadi thokliba watho asigi chapchaba waroisin leitaba amadi popular government thamnaba chen chongliba MLA singi marakta ama toina punba ngamdabagi mathakta karamba Meeoi na luchingba oigadagi haibagi chapchaba leitaba sini amaromdana popular government irangi waroisin puraknaba illegal migrants sing ngasak khangdokpa popi thaba thingba yauna drug lalonba amadi anauba khulsing semgalakpa sing thingnaba honabana chingba singda punna saruk yaminaduna landarakhiba sing lakshinaba honabagi mauta phamba lanchathaduna leirakhi Masina maram oiraga central government na PR thamjilakhibani central government na BJP na luchingba lengakta punna chaminariba MLA singi marakta leiba amadi party dagi luchingba oiba pamba amadi phamna hena lumna lawba aduga luchingba oigadaba Meeoi gi masing yamna leibadagi popular government se mangamdabani anauba luchingba amagi makhada lengak semnaba hotnariba singi maikaidagi MLA tarana governor unakhiba amadi MLA nifuga marina amatoina yanare haiba wafam phongdokhiba aduda luchingba kanana oigadagi haibadudi phongdokhiba leite center da BJP gi Narendra Modi na luchingba lengak leiri state asida su BJP na luchingba lengak inthuraga PR thamjilakhiba si BJP gi MLA singi marakta unity leitaba luchingba amadi fam pamba MLA singi lichat adudagi oigani thajai tha mari fajilaklaba PR lengak ki mahut popular government semnaba chenchongliba singna governor da makhoi gi majority amadi luchingba oigadaba Meeoi gi ming yawba list utpa mathau tai Lengak semnabagi process amata yaudana MLA singi maraktagi group semnaduna tongan tongana governor unaduna popular government semnaba haija nonjabagi thawong chathaduna leirabadi lengak semnabagi thawrang amata paikhallakloi central government da MLA singna popular government thambina bataksin bangamdabagi maram karigino haibasini hawjik leiriba wathoki waroisin leitaba amadi MLA sing punsen bangamdriba phawbadi PR makhata na leikigani haibagi thajaba lei malemda khwaidai wangba railway thong ama oigadoriba none bridge mapung phana saba loire NFR Malemda khwaidai wangba railway thong ama oigadoriba none bridge mapung phana saba loiduna engineering gi lamda Northeast Frontier Railway NFR na choba maipakpa ama phangmangamkhre Northeast Frontier Railway gi CPRO Kapinjal Kishore na thadaropa cherol amada kilometer 111 sangba Jiribam Imphal Railway Project asigi saruk ama oina meter 141 wangduna malemgi khwaidai wangba railway bridge ama oiriba none bridge mapung phana saba lore thong asi railway line asida saba 164 suba iconic oiba thong amani hairi makhong yunglaga saba malemda khwaidai wangba railway thong ama oiriba none bridge asigi ikon konba fambak
Span handakta mai pangna hawkhibaga loinana thong ase mapung phana saba loisinba ngamkhibani. Span nipal leiba thong ase mai pakna saba loisinkhiba haibasi NFR gi oina engineering gi lamda khwaidigi achoba mai pakpa amani hairi thong ase gi technology amadi yamna complex oibai mathakta terrain amadi environmental condition gi mawong yenglaga chapchana sabani awang nongpolam nemgi oina Jiribam Imphal railway project asena khwaidigi anauba technology sizinaba amadi sem sabada yamna khudong chadaba mayok na khiba project amani haina su makata na phongdokhi Jiribam dagi khongsang fawbagi oina di railway project asi mai pangna loiduna potchai puba train changlakpa hokrabani walhariba saru khongsang dagi none fawbana kilometer 18.25 sanglaga none dagi Imphal fawbana kilometer 37.02 sangbani Jiribam Imphal railway project kai mai pangna loirapu matamda connectivity da Manipur da chauna awanba ama laktuna economic amadi regional development ama purakpa ngamlagani hainasu Kapinjol Kishore Sharma Namakata na Fongdurakli. US ki mai kaidagi anauba Gaza ceasefire ama lainaba plan puthoknaba sem sare Israel amasung Gaza da lairiba Hamas militants singi marakta lairiba lana sei loisinanaba peace talk ki manung chana hostage thadoknabagi akanma thabak laukhatlingai marak asida USA ki mai kaidagi ceasefire ama lainanaba anauba plan puthoknaba sem saba loire mawafam asi Middle East laibak singi damakta US ki special envoy oiriba Steve Witkoff taksilakibani ningsing bayay chaliba chahi asigi January thada US na chawba thaudang lauduna Israel amasung Hamas militants singi marakta ceasefire thamduna hostage sing thadoknaba honarubani adubu Israel gi mai kaidagi ceasefire adu thugaiduna March thada amu hana Gaza gi tongan mafam singda attack chathaduna Meeoi kaya sikhrabani ngarang USA gi President Donald Trump na ayaba pireduna Witkoff na anauba ceasefire gi plan asi puthok kadawribani masigi matang na Hamas ki mai kaidagi oina di USA na thamla kadawriba agreement adu gi ayamba sarukti ayaba pirabani adubo Israel gi mai kaidagi USA na pukhatkiba proposal adu mamangda saruk yarakhidabani Witkoff na makhatharaduna temporary ceasefire ama lakpa yabagi tanja leire loina na matam sangna peaceful oiba waroshin ama sagana bukhonabada mateng oiragani hairi hauji leiriba fiba masigi oina di Israel na Gaza gi saruk ayamba khudum chanduna leiribani loina na Donald Trump na Gaza gi Palestine macha sing adu atopada thaidok tuna chauba resort ama sanabagi apambasu fongdokhrabani